Йәшәгән ти әбей һәм бабай. Ә уларҙың булған ти шәп улдары. Һәм бер көндө ул матур ғына һылыу ҡыҙыҡай алып ҡайтҡан. Берҙән бер көндө уларға күңелһеҙ булып киткән. Һәм уларҙың тыуған ти матур егете һәм ҡыҙы. Ах, егеткә кем тип исем ҡушҡандар? Йософ, ә быңа Айзел. Ай, шәп! Һәм Айзел менән Йософҡа тағы ла күңеллерәк булһын өсөн. Берҙән бер көндө уларға күңелһеҙ булып киткән. Һәм уларҙың бәпестәре тыуҙы. Эйе, һәм кем тип исем ҡушҡандар уға? Ибраһим! Һаумыһығыҙ, дуҫтар! Сәләм, ҡыҙҙар һәм малайҙар! Аҡбуҙат хат алып килде. Әйҙә, шәберәк ҡарайыҡ әле. Мин беренсе, мин беренсе. Юҡ, юҡ, мин беренсе. Так, так, ҡарайым әле. Өлгөрмәнем инде. Сәләм, мин Урал батыр булам. Ә мин Һамай. Мин Рәхмәтуллина Рамина. Миңә 3 йәш. Нимә ул аҡау? Шуны ла белмәй. Туҡта, туҡта, ҡыҙым. Был ябай ғына һорауға оҡшамаған. Иҫләйһеңме, һабантуйға барғанда өләсәйең һаҡал кейеп барғайны унда? Өләсәйҙең һаҡалы? Эйе. Өләсәйҙең һаҡалы юҡ. Ул бит муйсайны. Ҡыҙым, бына һинең муйыныңда муйса. Үҙең кисә сәңгелдәккә тип эшләгәйнең, шулаймы? Дуҫтарым, башҡорт ҡатын-ҡыҙҙары элек-электән муйын биҙәгес әйберҙәрен бик ныҡ яратҡан. Әсәй, миңә лә тағып ҡара әле. Улайһа, бар әле, ҡыҙым, шәп кенә үҙеңдең ҡумтаңды алып кил. Ҡыҙҙар, ҡыҙҙар инде ул. Шулаймы, ҡыҙым? Әйҙә, ҡарайыҡ әле. Мына, балам, быныһы беҙҙең мәрйен була. Матурмы? Миңә лә таҡ. Йә, тағып ҡарайыҡ һуң. Мин алып таҡҡаны, быныһы ҡытай тип атала. Уны төрлө төбәктә төрлөсә атайҙар. Мәҫәлән, эрмәжен, гәрәбә, төймә, муйын бауы төрлөсә йөрөтәләр инде ул төрлө төбәктә. Әсәй, быныһы ла муйсамы? Юҡ, ҡыҙым, быныһы, ҡыҙым, мәрйен тип атала. Ул бына теҙелеп-теҙелеп киткән бер нисә ҡат, шулаймы? Был таштар диңгеҙ төбөнән алынған коралдар. Миңә килешә бит. Бик килешә, ҡыҙым. Муйынға шулай көмөштән эшләнгән биҙәүестәр ҙә таҡҡандар. 3 ҡат тәңкәнән торған муйын биҙәгесен иҙеү тип йөрөтәләр. Күкрәк биҙәгестәре селтәр, алмиҙеү, муйса һәм һаҡал була. Һаҡал биҙәүес буламы? Эйе, ҡыҙым, һаҡал ул күкрәк биҙәүесе. Ә хәҙер, ҡупшыҡайҙарым, әйҙәгеҙ Альбина һәм Әлфиә өләсәйҙәрегеҙ һеҙгә һаҡал эшләргә өйрәтһен. Ого, был хазина ҡыҙҙар һеҙҙең өсөн. Мин остом. Һаумыһығыҙ, бәләкәс дуҫтарым. Сәләм. Борон басҡынсылар беҙҙең халҡыбыҙға һөжүм иткән ваҡытта ҡатын-ҡыҙҙар ошо кейемдәрендә затлы әйберҙәре уларҙың өҫтөндә булғас, улар һис бер аптырап тормайынса ошо кейемдәр менән уларҙан ҡасҡандар һәм ниндәйҙер үҙҙәренең байлыҡтарын үҙҙәре менән алып китә алғандар. Сөнки унда тәңкәрләре лә булған, көмөштәре лә булған. Элек техника булмаған ваҡытта крәҫтиәндәрҙең хеҙмәтен еңелләштереү өсөн сит илдән тракторҙар һатып алырға ҡатын-ҡыҙҙарыбыҙ үҙҙәренең алтын көмөштәрен, биҙәүестәрен йәлләмәйсә хөкүмәткә тапшырғандар. Ә былар минең әсәйемдең ҡомартҡыһы. Уны әсәйем ғүмер буйы тағып йөрөнө. Ул бит уға шул ҡәҙәрле ярҙам итте, уның муйында булған төрлө зәхмәттәрҙән ҡотҡарҙы. Ул нисек миндә һаҡланғандыр, мин аны үҙем дә белмәйем. Һаман аптырайым. Ҡайҙа ятҡандыр, Шунан ҡараһам, бер ваҡыт килеп сыҡты. Эй, ҡыуандым, әсәйемдең төҫө итеп хәҙер мин уны һаҡлап ҡына йөрөтәм. Мәрйендәр беҙҙе һәр ваҡыт һаҡлап йөрөткән. Ҡатын-ҡыҙҙың түшелдеректәре бына был боронғо һаҡал, сылт-сылт итеп сылтырап тора. Былар бик ауыр, муйынды тарта. Шуның өсөн беҙ хәҙер еңелерәген эшләй башланыҡ. Бына был балаларҙыҡы булһа, бына был ололарға бик шәп килешә. Ә бында инде бына тик мәрйендәрҙән генә эшләнгән был. Бында затлы-затлы таштар, мәрйендәр, фируза ташы ла бар, ҡортбаш та бар, тәңкәләр ҙә бар. Бөтәһе лә ҡатын-ҡыҙҙың бик матур итеп кейеп йөрөй торған биҙәүесенә әйләнә. Шуның өсөн, балалар, һеҙ үҙегеҙҙең әсәйҙәрегеҙгә, өләсәйҙәрегеҙгә мөрәжәғәт итегеҙ һәм бергәләшеп ултырып ошондай биҙәүестәрҙе эшләп алһағыҙ, хатта халҡыбыҙ ҙа ҡыуаныр, үҙегеҙ ҙә ҡыуанырһығыҙ һәм һеҙгә рух өҫтәлер. Эшләгеҙ. Альбина өләсәй мауыҡтырғыс итеп һөйләй ҙә, һаҡалдарҙы ла оҫта яһай. Һаҡалды эшләр өсөн беҙгә иң алда ерлеге кәрәк. Ошо ерлеккә теҙә башлайбыҙ мәрйендәрҙе. Бына мәрйен. Ул иң мөһиме һаҡал өсөн мәрйен. Бына мәрйен, аның икенсе төрө мәрйендең. Өләсәйҙәрҙең заманында эшләнгән һаҡалдың мәрйене. Хәҙерге мәрйендәр бына. Уларҙың да төрлөһө була. Вағы ла була, эреһе лә була. Һәм бөтөнләй яңылары бына ошолар. Былар әлбиттә бик ваҡ, эрерәк була, әлбиттә еңелерәк эшләүе. Башта беҙ аҡ ташты һалайыҡ. Аҡ таш ул күҙгә бик файҙалы. Шулай теҙеп һалайыҡ та, шун тегә башларбыҙ. Бына тағы ла бер аҡ таш, быныһы ынйы. Бында һалып ҡарайыҡ әле, беҙ аны һалабыҙ ҙа шуны үҙгәртәбеҙ ул тағы ла. Шунан һуң йәшел таш һалайыҡ. Йәшел таш ул тынысландыра. Беҙҙең мосолман төҫө бит инде. Унан һуң мәрйен һалайыҡ, ҡыҙыл. Ул беҙҙең изге ташыбыҙ. Шунан һуң ҡортбаштарҙы теҙеп сығайыҡ. Ҡортбаш беҙҙең бөтә кейемдәрҙә булған, балаларҙың кейемдәренә лә һалғандар, сөнки ул күҙ тейеүҙән һаҡлай балаларҙы. Ҡортбаш беҙҙең ғүмер буйы һәр бер биҙәүестә булған. Уны диңгеҙҙәрҙән алып килгәндәр беҙгә. Һаҡал эшләгәндә тәңкәләр иң мөһим урында тора. Ул беҙҙең быуындан быуындан килгән ҡомартҡыбыҙ. Тәңкәләрҙе ҡуйһаң, улар сырт-сырт итеп, сылтылдап, төрлө зәхмәттәрҙе беҙҙең тирәнән ҡыуалар. Рәмилә, беҙҙең һаҡал эшләгәнде һин күрҙең инде, өйрәнгәнеңдер ҙә. Шундай һаҡалды һин дә әсәйең менән, өләсәйең менән, кем һиңә ярҙам итә, шулар менән бергәләшеп эшләгеҙ, тағып йөрөргә насип итһен һиңә Алла бирһә. Бына шундай күҙҙең яуын алып торған һаҡалдар эшләргә өйрәндек бөгөн. Альбина, Әлфиә өләсәйҙәргә ҙур рәхмәт. Шундай шәп оҫталыҡ дәресе күрһәттеләр беҙгә, шулаймы? Шулай. Динә, һиңә лә рәхмәт. Дөрөҫ. Өләсәйҙәр, халҡыбыҙҙың был ҡомартҡыһын беҙ бер ҡасан да онотмаҫбыҙ һәм балаларыбыҙға ла өйрәтербеҙ. Әсәй, мин дә өйрәнәм. Ярай, ҡыҙым, икәүләп бергә эшләрбеҙ. Һөйләштекме? Һөйләштек. Рәминә, Ошо була инде һаҡал тигәнең. Юҡ, мына ошо була инде һаҡал тигәнең. Бигерәк матур муйын биҙәгесе. Ә хәҙер әйҙә йәнһүрәт ҡарайыҡ та йоҡларға таралышайыҡ. Һау булығыҙ! Тыныс йоҡо, тәмле төштәр күрегеҙ. Бер ваҡыт йәшәгән ти бер ҡыҙыҡай. Уның ныҡ ҡош кеүек осҡоһо килгән. Бер ваҡыт ул уйнап йөрөгәндә уның эргәһенә бер бабай килгән. Һин осорға теләйһең икән, мин һине осора алам, тигән бабай. Мин атай-әсәйемдән һорайым да, шунан осормон, рөхсәт итһәләр. Һәм бабай әйткән ярай. Икенсе йортта бабай уны көтөп торған, рөхсәт иттеләрме тип һораған бабай. Юҡ, рөхсәт итмәне, тигән ҡыҙыҡай. Ярай, мин бит шулайтып балаларҙы һынап ҡына йөрөйөм. Малайҙар, ҡыҙҙар, һеҙ акварелька ижади оҫтаханаһында шөғөлләнгән балалар эшләгән Хыял тигән йәнһүрәт ҡаранығыҙ.